Welcome, today I will show you how to replace the motherboard in iPhone 12 Pro Max. Mamy tu z wesela też zostały dużo alkoholu, to coś przywieziemy. No mówię, ja mam tego 7 sztuk, tylko jeden mam mniejszą datę, drugi ma tą supera. 5 sztuk jest z tej daty. A powie pani, to jest takie kontrowersje. No, No ale kiedy chciałby pan go to odjechać? i najlepiej jutro, bo niedziela, wolny dzień, nie chciałbym problemu robić. Dobrze, tylko wolałabym gdzieś tak po południu. Dobrze, powie pani, czy... Chyba, że woli pan z rana gdzieś koło 9. Może być. Tylko powiem pani, żeby nie było problemu, to będzie kontrowersyjne pytanie, ale też wolę się zapytać, czy nie miałaby pani sprzeciwko, przywiozę pani naprawdę z wesela fajną wódeczkę, ale żeby nie miałaby pani problemu, że ja bym mężowi te stopy powąchał. W sensie tak jakby na żywo, nie? Przed zobaczyć. No na pewno nie. No to już pan przegiął. Przegrałem, no bo to właśnie żona podpowiada, że przyjedziemy, ale żeby właśnie powąchać, czy to działa, nie? To co nie, to może teraz przegrałem faktycznie, kurde, bo to tak... No dobrze, wiem, słyszę, że pani dałem zakłopotanie takie, no ale kurczę, no wie pan. No dobrze, jutro będę do pani dzwonić w każdym bądź razie, po 8, najwyżej o 9 byśmy po to byli, dobrze? Nie kurde, cisza, bo ja się rozłączam, bo mi wstyd, widzowie. Nie, będę wąchał stopy dla niego. Ja wiem. Trochę się przerwało. No nie, no, przestań mnie. A widzowie, ja muszę iść siku i muszę piwo otworzyć. Widzowie, ja biję nadal. To jest prawie wózka, co pan wstawił na Oliksie, spacerówkę. Tak? No jestem zainteresowany. No dobrze. We wtorek będę dostępny. We wtorek? No. Ja nie mam czasu czekać do wtorku, chłopie. Jutro przyjeżdżam, zabieram. Miłego wieczoru życzę. No, z bezczelności i chamstwa. Dalej. Tak, słuchaj, tak. Potem drzwi pokojowe, dalej. Żeby znaczy, teraz zobaczcie, jak ja narzucam tempo telefonów. Nigdy tak nie było na kanale. Ocencie mnie. Tylko nie piszecie swego, tylko że... Ja. Jaka peruka, o co mi chodzi? Trzeba fajne ma włosy. Do balkona chodzisz z wąsem? Chodzę, no teraz mam już trochę za długi nawet ten wąs. To co, włosami masz perukę? O, wstedy, mam jakiś raj perukowy, czy o co wam chodzi? Już fajnie wygląda wszyscy. O, no halo, dobry wieczór. Poproszę żonę do telefonu. W sprawie drzwi z Oliksa dzwonię. Dobrze. Fajnie. To co nie, czy to pan wystawił, czy żonka? Małżonka? Ja, no ale to jakieś numery efekty mi się wyświetli, no to trochę nie bardzo. Że co, jeszcze raz? Rozumiem, o co chodzi. Jeszcze raz? Jakieś numery efekty mi się wyświetli. No tak, bo dzwonię z numeru firmowego, a jestem tutaj z państwa okolic, dzwonię w sprawie Oliksa z drzwi. No tak, to drzwi są aktualne. 3 drzwi, jedna fuczyna regulowana. No tak, poproszę małżonkę do telefonu. Ale po to moja żona telefon. No bo wolę zawsze porozmawiać tak jakby z kobietą, bo no wiadomo, jak to sobota, tam chłopy sobie lubią coś wypić, wolę jakby ze sobą trzeźwym porozmawiać. Ty, gościu, a ty też wpływ, czy możesz razu zrobić? Bo to jest nie bardzo tajemne. No nie, Wydaje, no prawda? nie no, Kurwa cię przyjemny. no Ja wiem. wolałbym z osobą trzecią, tak porozmawiać. No to chyba nie jest. Kurde no. Szczyt bezczelności, że w ogóle pan takie teksty używa, że... Czekajcie, zabierz czas, muszę zadzwonić, ale żeby żonę dał do telefonu. Teraz nie odbierze, ale trzeba dać jej chwilę. Kurwa, niech odbierze, proszę. Loverboy.
To po co miałem gadać sam do siebie? Albo się rozłączał, albo pochwycał. Dobra, zostawię sobie to ogłoszenie na boku, żeby zgnoić. Dobra, zostawię to ogłoszenie na boku. Kiedy można przyjechać, obejrzeć i powąchać? Ale to akurat było przez przypadek ten koszyk wzięty, ja go zwrócę w poniedziałek, bo jutro jest zamknięty. I widzowie, mam prośbę teraz tylko, żeby nie było, że was odpycham. Dzięki za donaty. A teraz robimy telefony telefoniczne. Wyślijcie później. O! Sorry, widzowie, no ale teraz zaczynamy telefony, trzeba coś podkręcić tematykę, dobra? Tylko dajcie mi muzyczkę w tle i lecimy. O. Niech se leci. A ile ten koszyk wart? 1000 groszy? Mówię właśnie, że przestępstwo, nawet jakbym go ukradł, chociaż nie ukradłem, chyba przestępstwa nie popełniłem, tylko występek. No. Teraz tu rozmawiam. Tomasz mi też, no przed chwilą miałem połączenie. Kurczę, jest. Pan DJ? Nie wiem, fotobudka? A, fotobudka. No, dzwonię w swoje fotobudki. A to tak, to się dobrze pan dodzwonił. No, ma pan wolne terminy na 18 na fotobudkę? Już sekunda. Więc No. wezmę sobie tylko kalendarz i niech pan mi powie, na jaki termin pana interesuje. Albo za tydzień, albo za 2 tygodnie, czyli 31 piątek, albo 8, albo 7. Już sekunda. No, Już pan powie. no. Momencik, pomóż, mówię, kalendarz otworzyć, bo akurat dopiero co wiadomo. Tu zaczekam. No. Dobra. 31 pan mówi tak, No, albo na przykład tak 7, tak mówiłem. ale 31... Teraz w tym miesiącu pan mówi, tak? Tak, teraz. 30, no to mamy 30 dni w tym miesiącu. Mówię teraz, albo mówię, że 7, nie? Dobra, 7 to jest 7 grudzień, to jest niedziela. Nie. Pan coś tu pomylił. Poczekaj, pan pobiera okulary. No nie, dobra, mamy listopad w tej chwili, nie? No. Czyli mamy 30 dni występać. Tak, mamy... Teraz za dużo pan miesza, już pan mówię. 25, a za tydzień 31 to jest piątek, a potem jest piątek 7 i sobota 8. Nie. Październik jest. Dobra, przepraszam, dobra, październik, dobra, sorry, dobra, nie, No. no, nie tak taki mam. Dobra, 31, do 31 mam wolne, tak, to mam. No. To będzie tak. Ile pan będzie z tym ustrojstwem na imprezie, tak jakby u syna? A na ile godzin pan potrzebuje? Nie wiem, impreza dosyć duża, bo to 18, ale będzie i rodzina, młodzi i starsi, czyli będzie gdzieś tak z 70 osób. Pan z takimi tekstami do mnie startuje, ja nie rozumiem pana. Bo jestem osobą starszą, 40-letnią. Ja takich gówniarzy od razu krótko do pionu wystawiam, bo za to w końcu płacę, tak? No i rozumiem, jasne. Ale jak jest taki plan, jaki chcą goście, tak, że jest to 21, to jest to 21 i koniec kropka, tak? No to właśnie dlatego pan nie ma zleceń, tylko pan gra na takich potupajkach wiejskich, a nie o konkretnych ludzi takich jak ja. No, super, że pan ma swoje mniemanie o sobie takie dobre. Gratuluję to panu.